Бәріне сәлем. Менің есімім Талант және мен бүгін сізге қол жүгін тасымалдаудың жаңа ережелері туралы түсіндіретін боламын. Қол жүгі бұл сіздің ұшақ салонына алып жүретін барлық заттарыңыз. 1 наурыздан бастап Flyer Astana'ның әрбір жолаушысы ұшақ салонына тек бір дана қол жүгін тегін ала алады. Және өлшемі 56, 23, 36 сантиметрден ал салмағы 5 килограмнан аспауы қажет. Егер сіздің қол жүгіңіз көрсетілген өлшемдерге сәйкес келіп, бірақ салмағы 5 килограмнан 10 килограмға дейін болса, онда сіз әуежайда төлем жасап, қол жүгін өзіңізбен бірге ұшақ салонына ала аласыз. Біз әр қашан жолаушыларымызға алдын ала қол жүгі плюс қызметін сатып алуды ұсынамыз. Осылайша сіз бір дана қол жүкті 10 килограмға дейін алып, 50%-ға дейін үнемдейсіз. Жолаушы тасымалдайтын барлық заттар, оның ішінде пакеттер мен және де тағы басқалары қол жүгі болып есептелінеді. Сондықтан біз заттарды алдын ала бір дана қол жүгі ретінде топтауыңызды сұраймыз. Бір дана қол жүгі стандартизаторға емін-еркін сыю керек екендігіне назар саламыз. Егер сіздің қол жүгіңіздің салмағы 5 килограмға дейін болса, бірақ көрсетілген өлшемдерге сәйкес келмесе, онда бұндай қол жүк жол жүк болып саналады. Әуежайда тіркеу барысында жол жүкке қосымша төлем алынып, жүк бөлімшесіне жіберіледі. Біз сіздің сапарыңыздың қауіпсіз өту үшін, қызмет көрсету жылдам және де ұшақта қозғалу оңай болу үшін барлығын жасаймыз. Сондықтан біз Flyer Astana жұмысында үздік әлемдік тәжірибелерді қолданамыз. Сұрақтарыңыз қалды ма? Онда flyerastana.com сайтына өтіп, ережелермен толығырақ таныс болыңыздар.